Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama teknisi HP jalanan. Bagaimana kabar kalian semua ya? Semoga sehat-sehat walafiat. Oke, di depan saya ada HP ya, HP Vivo Y91. Yaitu permasalahannya adalah tidak kelihatan layar. Padahal kalau di cas nyala bunyi ya. Nah, ada bunyi waktu kita ngecas. Ada suara tapi tidak ada gambar ya. Oke, sebelum kita eksekusi, silakan kalian tekan tombol subscribe dan tekan juga tombol notifikasi supaya kalian juga menemukan video saya yang pertama yang saya upload ya. Dan juga jangan lupa di komentar ya. Oke, terima kasih atas subscribe kalian. Oke, langsung saja kita pertama sekali kita bongkar dulu ya. Di sini kita lihat dulu. Ini bilangnya yang punya sudah ganti LCD dulu. Cuman beberapa minggu dipakai langsung tidak ada gambar. Katanya sih tidak jatuh, tidak apa-apa, langsung tidak ada gambar. Sekarang kita bongkar ya, kita lihat penampakannya. Di sini kalian harus hati-hati ya karena ada sidik jarinya di sini. Yang sangat rentan putus ya. Di sini saya melihat ada ketidakberesan ya. Di sini ada kerusakan di soket fleksibel, yaitu di pin-pinnya ya. Di sini bisa kalian perhatikan tombol lagi apa nama ini? Konektor di soket LCD ya. Terjadi kerontokan, kerusakan. Jadi sekarang saya akan mencoba ya mengganti konektornya itu. Sebelum kita ganti LCD yang baru, kita coba dulu, kita akali. Di sini saya mempunyai LCD bekas ya yang sudah rusak, tapi di sini saya perhatikan masih oke konektornya ya, belum ada yang rontok. Jadi saya akan pindahkan saja ya.
agak rumit sih. Kita coba pasang double tip dulu ya, biar dia nggak kemana-mana. Kemudian kita akan lepas dulu ya. Kita tambahkan bumbunya dulu. Kita panasin pakai blower ya. Di sini saya menggunakan angin 3 dan panasnya 350 ya. Yes, ya. Oke. Kita angkat perlahan-lahan ya. Kemudian kita ambil LCD bekas ya. Kita akan memindahkan jadi sini trik inilah bisa dipakai ya buat kawan-kawan ya, sebelum kita mengganti LCD baru ya kan, pastikan dulu di sini kalian tidak menemukan kerusakan pada LCD ya, pecah atau bagaimana, yang penting diperiksa dulu. Oke, kemudian kita tambahkan penyedapnya ya, penyedap rasa, yaitu plug. Supaya itu mempermudah pengangkatannya.
Di sini kalian harus berhati-hati ya, jangan sampai bengkok ya. Mungkin plugnya kurang, kita tambahin dulu plugnya. Jangan sampai kaki-kaki pin itu rontok juga ya. Oke. Setelah itu langsung saja ya kita pasangkan ya. Kita tambahkan dulu plug. Kemudian kita paskan ya kaki-kakinya itu. Di sini saya menggunakan kaca pembesar ya, tapi yang biasa saja buat ngepasin kaki-kaki pinnya itu ya. Di sini agak gemetaran ya. Biasa apa namanya ini? Teknisinya masih amatiran. Tidak seperti profesional ya. Yang sudah malang melintang di dunia teknisi ya.
Oke, setelah itu kita tambahkan plug ya. Di sini cara memblowernya itu apa ya? Dari atas ya, begini ya. Jangan dilangsungkan ya. Nanti kalau dilangsungkan nanti bisa terbang. Jadi biar aja dia merata secara timah-timahnya itu lebih merata ya. Kemudian ditunggu dulu dingin. Di sini belum ya, belum melengket anunya, timahnya itu. Oke, sekarang kita ulangi lagi. Perhatikan jangan sampai langsung. Aduh, ternyata terbang dia ya. Tidak apa-apa, kita gagal, lanjut lagi ya. Ya, begitulah nasib teknisi itu ya, memang kayak gitu. Apalagi yang amatiran seperti saya ini ya, memang seperti itu bos. Jadi ya mohon dimaklumin saja. Oke, kita coba sekali lagi bos ya. Semoga sekali ini tidak terbang.
Untuk memastikannya kita tambahkan lagi plug biar lebih cepat lengketnya timahnya itu. Kita periksa dulu apakah kaki-kakinya itu menempel dengan sempurna. Ini cara kerja saya bos ya, memang sih ya, ya seperti yang profesional ya, kayak amatiran begini ya, memang kayak gini. Oke, setelah itu kita tunggu dingin dulu bos ya. Kita dinginkan sementara baru kita pasang nanti.